Tennisnet alustab oma ülekandeid Eesti tennise meistrivõistlustelt ja esimene meil, kes siis intervjueeritav, on treener Silver Karjus, kes on ka tulnud siin juba paar tundi vaadanud täna käinud mänge ja sellepärast küsimegi kohe, et mida sa Silver ootad nendelt meistrivõistlustelt, et kas põnevust ja on siin palju favoriite, et ütleme, anna mingi hinnang sellele ja mida sa siis ootad? Ma arvan, et see aasta on tabelid väga tihedad. Mehed kõik peale Jürgen Soppi on kohal ja tüdrukutest ei ole Anetti ja Kaiat, et ma arvan, et mängud tulevad väga põnevad. Tabelid on väga intrigeerivad, juba mõned siin esimesed teised ringid, nii et saab kindlasti põnev olema. Kas sa näed ka võibolla, ütleme, mõnda sest sellist favoriiti, kes sinu mõnest oleks nagu võiks olla teistest üle, ütleme, alustame näiteks meeste üksik mängus, et kas on nimetada konkreetselt kedagi? Ei julgeks ühtegi nime praegu eraldi välja tuua, et siin on kõik nii Kristjan Tamm on teinud kõva sammu edasi. Noh, Voova, vana raudne mängumees, kindlasti ei taha siin loobuda ja Kennetil on palju tõestamist ja vennad Siimarid ja et siin mängumehi on nüüd praegu päris palju, et nad on kõik enam-vähem ühte auku, nii et siin oleneb päevast veel, kuidas kellel läheb ja seda võidukarikat tahavad siin nii mõnedki pea kohale tõsta. No see on muidugi õige, et mängumehi on palju ja see tase on tõesti väga ühtlane, aga võibolla ütleme näiteks, noh, kui küsida niimoodi intrigeerivalt, et Eesti tennisele võibolla oleks olnud parem, kui mõni nendest noorematest oleks juba olnud natuke kõrgemal, siis võibolla oleks tema küll olnud liiga selge favoriit, aga see Eesti jälle oleks meil olnud mõni mängija seal kuskil ATP edetabelis. Või arvad, et areng on ikkagi veel nagu tulemas ja selle kõik lootused on olemas? No ma ei oska öelda, kuhu pooles areng tuleb, kas negatiivselt või positiivselt, aga praegu on seis selline ja mehed on nii vormis nagu nad on ja järgmine nädal on selge, kes siin Eesti meistriks tuleb. Ja naistest võibolla tooks siis esile, võibolla kes oleks minu jaoks suurem favoriit, oleks võibolla ma lõgine, Elena, et natukene ja siis tulevad ühed mängud, mängijad siin Lotta, Katriin Saar, Sofia, et siin on tüdrukutel ka päris tihe ja Valeria Korlats mängib praegu, et siin juba saavad päris varakult juba kokku siin Malõginaga ja nii et siin saab põnev olema. No siin on ka, ma ei tea, kas sul see informatsioon oli, aga Malõgin olevat eile kergelt väänanud jalga, et tema mängimine ei olegi veel praegu 100% kindel, aga noh, et see võibolla natukene mõjutab seda tulemust, aga noh, niimoodi praegu on selline informatsioon. Mina ei ole kuulnud teha, aga eks siin ole näha, et kellel mis hädad on ja kuidas keegi mängib ja siin mõni võib ka pool vigastatud mängida ja teha väga häid mängeid. Siin mängivad muidugi ka mõned sellised mängid, kes on olnud ka mingil hetkel olnud sinu õpilased, et ma ei tea, kas sa elad ka kellegile kaasa ka, et oled sa kellegi poolt või tulid sa ikkagi väga neutraalse pealtvaatajana siia? Ega ma ei oska öelda, ega ma nüüd kellegi väga vastu ei ole ja kellegi poolt, et ma tahan näha häid mänge ja selliseid võitluslikke mänge ja tahaks näha, et tüdrukud on arenenud edasi ja ma tahaks ikkagi head mängu näha, et ma kellegi vastu küll ei ole. No ma nüüd viimase küsimus selle mõttes teemat natuke veel muudan, küsin siis selle küsimuse ka, et praegu meil kaks paremat siis naismängijat, kes on ikka maailmedetabli sees ja esisajas, mängivad praegu Imredunis või õigemini tegelikult juba mängisid ära, et kuidas sa hindad nende esinemis seal, et võite nad said, aga päris teed võibolla nii kaugele ei läinud, kui oleks võibolla oodanud, aga enam-vähem see tulemus. Ja mina arvan, et nad mängisid korralikult jälle nagu hetke oma parima ja Anett eile küll kaotas, aga ta ju kefalt ei mänginud, et ma paneks talle korraliku 4 indeks lihtsalt, et kuna seal on juba tase on nii kõva ja jäänud sinna parimad mängijad, et võibolla vahest sellest lihtsalt heast mängust ei piisa, et on vaja mängida natukene veel paremini, et see mäng ära võita, aga soliidselt mängisid mõlemad, et saavad järgmine aasta jälle proovida. No Kaial tähendab oli viimane ja teine vastane oli kui tegelikult väga keeruline, et see oli ikka üsna tugev mängija Belinda Vencici. Et tundub, et seal oleks väga raske olnud leida šantse. Ütleme, et Anetti puhul sa ütlesid, et oleks ta nüüd ikkagi natukene veel paremini mängida, midagi veel leidnud, mingi võibolla käigu oleks võitnud. Aga Kaia puhul võibolla isegi seda võib, et ta oli tõesti väga keeruline vastane. No kindlasti jah, nüüd juba Vencici kaotas järgmise ringi küll, aga ega Kaia on nii nagu ta on. Aga Anett mängis korralikult, neil olid ju paaris mängus veel variandid ja üksikus olid seal mõned punktid siia-sinna ja
selline see tennis on, et see kord läks edasi. Ja. Aitäh siis intervjuu eest ja head kaasa elamist siis Eesti meistrustel.